شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان
فمن شهد منكم الشهر فمن شهد منكم الشهر bukan minkumus syahra. فمن شهد منكم الشهر فليصم. minkumus langsung masuk ke sin. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا عدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس
للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Minkumus, langsung masuk ke sini. Minkumus syahar, bukan minkumul. Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana faridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walituhmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadalakum wala'allakum tashkurun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان
فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد بكم اليسر ولا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Saya ulangi sekali lagi sambil mengoreksi bacaan tadi. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi pada Ramadan, ya, makhraj ba adalah tepi lisan atau lidah kita ketemu dengan gigi geraham atas. Ramadan, ya, Ramadan. Jadi bukan Ramadana, ya, bukan dal yang ditebalkan, ya, bukan Ramadana, ya, Ramadan, ya. Kemudian alladzi dal, ya, makhrajnya dari gigi, kemudian lisan kita keluar sedikit, alladzi, ya. Dan kemudian unzila di belakangnya sendiri, unzi, ya, zal, ya, z. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas. Di sini ada beberapa tadi yang berhenti pada hudan. Nah, di sini tanwin ketemu dengan lam itu huruf idgham bila gunnah, ya. Jadi tidak boleh berdengung, ya, jangan hudan li langsung, ya, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida, ya, nah, ikhfa. Faman syahida minkumus syahra falyasum, ya, falyasum. Jadi min, ya, bukan yasum, ya, dan juga tidak berhenti saya pada min. Falyasum, falyasum, ya, ada haknya, ya, tapi tidak yasumhu, ya, falyasum. Nah, wa man kana maridan au, ya, maridan au, jangan maridan au, ya. Jadi nun di sini dijaharkan, ya, ini izhar, ya, izhar. Maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya. Jadi min ayyamin ukhar, jadi bukan min ayyamin. Nah, jadi min itu lisannya dirapatkan ke makhrajnya, min, ya, dan tidak didengungkan, bukan min, ya, min langsung min ayyamin ukhar. Nah, ukhar ketika kita berhenti tidak dipanjang, ukhar, ya, min ayyamin ukhar. Fama yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, ya, usr. Jadi bukan usr, ya, usr. Nah, tetap disebut ra-nya usr, ya, tapi tidak usr. Nah, ini memang butuh butuh latihan, ya. Nah, karena kita sudah kebiasaan usr, ya, usr. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra,
ya, usr. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Sudah sampai waktu ya. Di sini sebenarnya saya ingin menjelaskan sedikit ya tentang yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan ya dan tidak menginginkan kesulitan. Jadi apa yang dimaksud di sini ya tadi pada disebutkan bahwa faman syahida minkumus syahra falyasum ya. Wa man kana maridan, siapa yang sakit au ala safarin atau dalam perjalanan musafir, fa iddatun min ayyamin ukhar, maka boleh tidak puasa ya. Jadi kalau dia sakit boleh tidak puasa, kalau dia musafir boleh tidak puasa, tapi dengan syarat fa iddatun ya, ganti ya dengan jumlah yang sama min ayyamin ukhar, pada hari yang lain. Nah, itu yang dimaksudkan ya. Allah tidak mewajibkan kita meskipun sakit harus puasa ya, tidak. Nah, kalau sakit tidak kuat puasa boleh ya, boleh berbuka ya. Dan yang tahu tidak mampu atau mampunya kita ya kita sendiri. Dan kita tidak boleh mengukur diri kita dengan orang lain ya. Jangan masa sakit begitu jadi tidak puasa, tidak boleh. Ya, dia yang lebih tahu tentang kemampuan dirinya. Ya adapun pelemah-lemah ya lena ya itu urusan dia deh. Itu urusannya dengan Allah deh. Ya. Jadi kalau dia misalnya sebenarnya kuat ya, kuat, tapi dia tidak puasa, itu urusan dia dengan Allah. Yang jelas yang kita tahu dia sakit gitu. Ya. Itu. Jadi itu yang dimaksudkan yuridullahu bikumul yusra, Allah menginginkan kemudahan ya, wala yuridu bikumul usr, dan Allah tidak menghendaki, tidak menginginkan kesulitan. Nah, di sini juga ada beberapa ya, termasuk di dalamnya ketika kita fa'iddatun min ayyamin ukhar ya, mengganti pada hari yang lain ya, pada hari yang lain. Nah, di sini tidak ada pembatasan gitu. Ya, tidak ada pembatasan hari lain itu kapan gitu. Ya. Sehingga saya menguatkan pendapat yang mengatakan bahwa meskipun sudah lewat Ramadan gitu. Ya, sudah lewat Ramadan. Ya, tapi jangan di generalisir ini bahwa ternyata boleh gitu. Ya. Jadi secara syar'i boleh ya. Tapi ya masa tidak ada waktu untuk mengganti pada hari sebelum masuk Ramadan berikutnya gitu. Ya, itu kan kelalaian gitu. Ya, tapi kalau memang tidak mampu maka boleh meskipun sudah lewat Ramadan berikutnya, fa'iddatun min ayyamin ukhar ya, hari yang lain. Meskipun kita melihat Aisyah radhiyallahu anha itu banyak melakukan puasa pada sebulan sebelum Ramadan ya. Jadi pada bulan Sya'ban Aisyah radhiyallahu anha itu banyak melakukan puasa mengganti ya, puasanya yang belum dia lakukan pada Ramadan ya. Apakah karena dia memang tidak boleh puasa ya, haid misalnya, atau karena ada hal-hal yang membuat dia tidak bisa puasa ya, seperti tadi apakah dia ikut musafir bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena perjalanan perangnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu kebanyakan di Ramadan ya, berangkatnya Ramadan. Makanya ada dalam hukum yang disebutkan bahwa laisa min amrin bir as-saumu fis safar ya, as-saumu fis safar ya, bukanlah kebaikan untuk berpuasa pada saat musafir. Nah, ini jangan langsung dianggap ya, diambil satu hukum bahwa puasa bagi orang musafir tidak boleh ya, tidak. Kalau kuat puasa silahkan puasa ya. Tapi kalau tidak mampu ya, sababul wurud hadis ini laisa min amrin bir as-sawmu fis safar, itu karena sahabat ini ya tidak mau berbuka. Tidak mau berbuka, disuruh sama sahabat, dilaporkan kepada Nabi bahwa dia tidak mau berbuka ya.
Nah, Nabi mengatakan bahwa suruh buka. Tapi sahabat ini mengatakan, Anda tidak berbuka. Ya, dia melihat Nabi tidak berbuka. Sama-sama kita musafir. Nah, dia tidak tahu ya kalau Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam punya keutamaan, punya mukjizat ya yang disebutkan ya oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabat ini bahwa saya tidak lihat kamu tidak melihat saya diberi makan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya diberi makan dan diberi minum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi jangan mengatakan bahwa Nabi tidak melakukan itu sehingga kita juga tidak mau berbuka. Nah ini yang disebutkan. Kenapa Nabi mengatakan laisa min amrin bir? Ya, bukanlah satu perbuatan albir kebaikan. Ya, as-saumu fis safar, ya berpuasa pada saat melakukan ya musafir perjalanan. Karena sahabatnya tidak mau berbuka ya sampai akhirnya dia pingsan karena menahan lapar dan haus. Sehingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh berbuka dan mengatakan bukanlah kebaikan berpuasa pada saat musafir. Jadi ini sababul wurud ya hadis ini. Jadi tapi tidak boleh kita menggeneralisir dan mengatakan bahwa puasa bagi musafir itu tidak boleh sama sekali. Ya, tidak boleh ketika dia kuat. Makanya dalam ayat wa antasumu khairul lakum ya. Wa antasumu khairul lakum, berpuasa itu lebih baik bagi kamu kalau kamu kuat gitu ya. Tapi kalau tidak ya maka boleh berbuka dalam ayat yang disebutkan pada sebelumnya. Demikian yang bisa saya mohon maaf ya lewat 5 menit. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.